Quédate. Oscar, tú con cuidado, hijo. Ya agarró tres bonitas. Mira, ves, ya agarró otra, ya está desatorando otra bandeja. ¿Quién? Belén, ¿Ah? Belén se está agarrando. Cabrona, ¿verdad? Está peinada para atrás. Y dijo, nomás un ratito vamos a ver. Después ya no va a querer salir de aquí, vas a ver. Chicos, péscale, que